ឥឡូវយើងចូលចំណុចមួយទៀតគេហៅថា action អ្វីជា action បាទ action គឺជាគេហៅថា color មួយបែបជា preset មួយដើម្បីចង color ទាំងអស់ចូលគ្នាបាទឧទាហរណ៍ថាគាត់ថតការអញ្ចឹងថតមកអាល់ប៊ុមមកពុំមកថាការមានកន្លែងសំខាន់ទីមួយពេលផឹកណាពេលហាយចំនួនគឺមកដុំហាយចំនួនគឺមកដុំរូបផ្សេងទាំងអស់ហើយមែនទេអញ្ចឹងមកដុំត្រូវចេះចង color ហ្នឹងឯងមកដុំហ្នឹងគឺប្រយ action ហ្នឹងយល់ទេបាទហើយនៅពេលកន្លែងគេកាត់សក់អាហ្នឹងក៏មានមកដុំរូបហ្នឹងដែរមែនទេបាទដុំកន្លែងហ្នឹងដែរចង action ហ្នឹងមួយដែរអញ្ចឹងទូនទីរបស់ action បែរថាគឺចង color ដែលយើងបានកែហ្នឹងថ្ងៃក្រោយយើងចង់កែរូបផ្សេងឲ្យវាទៅតាម color ហ្នឹងក៏ដែរដល់យើងបើចាំសេរីច្រើនដងចុចមកคลิกមកคลิกទៅគឺវាមកទៅតាមនឹង auto តែម្ដងតោះណាបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ខ្ញុំបិទនៃចោលទាំងអស់វិញបាទអញ្ចឹង action ទាំងគ្រាន់តែចូលទៅក្នុង window យកពាក្យថា action អញ្ចឹង action គឺវាមាននៅកន្លែងនេះទាំងអស់បាទណាបាទ action គឺមាននៅកន្លែងហ្នឹងអ្នកខ្លះមានច្រើនអ្នកខ្លះមានតិចបាទឥឡូវនេះបាទយើងសាកប្រើប្រាស់ action ដើម្បីប្រើ action ទី1បាទបាទដើម្បីប្រើ action បានទី1គឺគេត្រូវបង្កើតទៅលើnew set មួយសិនបាទបាទបង្កើតទៅលើ new set បានន័យថាយើងចុចទៅលើនេះមួយសិនបាទទាំងមាន set 1យើងអាចដាក់ឈ្មោះមកដាក់ថាបាទនឹងបើអ្នកខាងការខាង event អីណាត្រូវចេះចងដាក់ឈ្មោះឲ្យច្បាស់លាស់ណាពេលផឹកពេលផឹកដាក់ច្បាស់លាស់ណាបាទខ្ញុំដាក់ color អញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងបន្តមកទៀតខ្ញុំចាប់ដើមនេះបាទលេងទីរូបមួយចូលសិនអូខេខ្ញុំទាញមករូបនេះចូលមួយសិនអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំចាប់ដើមចុចកន្លែងនេះមួយទៀតខ្ញុំដាក់ថា create new action បាទ create new set ហើយបន្តមកទៀតគឺបាទ create new action បាទអញ្ចឹងខ្ញុំចុចកន្លែងហ្នឹងហើយខ្ញុំចុច create new action មកវាមានអញ្ចឹងឲ្យយើងបែរថាឈ្មោះ action 8យើងអាចកែឈ្មោះបានហើយវាស្ថិតនៅក្នុងអីគេ set color នេះឃើញទេបាទហើយយើង record មកអូខេអញ្ចឹងវាចាប់ដើម record ទៅលើសកម្មភាពដែលយើងធ្វើហើយបាទនេះឃើញវាដាក់ record នៅដំណឹងក្រហមនេះមួយឃើញបាទវារីកតទៅលើប៊ូតុងក្រហមនេះហើយបាទអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាខ្ញុំចុច color នេះមួយអូខេខ្ញុំទាញមកអញ្ចឹងបន្តិចទាញបន្តិចអញ្ចឹងខ្ញុំអូខេអញ្ចឹងវាតម្លាក់ color balance មកមួយណាវាបញ្ជាក់ថាយើងកំពុងតែបានប្រើប្រាស់ color ហ្នឹងណាអូខេឥឡូវខ្ញុំប្រើមួយទៀតខុសម្ដងបាទប្រើខុសម្ដងទីងវាឡើងបន្តិចសិនអូខេហើយខ្ញុំទីនេះដាក់ថាលូបាទអូខេមកតោះមកទៀតខ្ញុំទាញទៅលើ situation ទីខ្ញុំមកដាក់វា red ចឹងមកខ្ញុំមកទាញវាឡើងបន្តិចឲ្យក្រហមដិតតិចណែបាទអត់ទៅបកក្រហមវារៀងដិតមកអញ្ចឹងតិចអូខេបាទអញ្ចឹងប៉ុណ្ណឹងគឺខ្ញុំអាចចូលទៅក្នុងកាមេរ៉ារ៉របន្ថែមទៀតដែរបាទខ្ញុំអាចថែមទៅលើ exposure វាបន្តិចមកហើយ temperature វាមកប៉ុណ្ណេះបន្តិចមកបាទហើយខ្ញុំអូខេមកបាទនេះគឺជា color ដែលខ្ញុំចង់បានអូខេអញ្ចឹងខ្ញុំគិតថាប៉ុណ្ណឹងអូខេខ្ញុំពេញចិត្តប៉ុណ្ណឹងអញ្ចឹងរូបផ្សេងផ្សេងដែលមានសរៀងគ្នានេះនេះដូចជារូបនៅកន្លែងនេះនេះក៏ស្រៀងគ្នាកែវានៅក្នុងពេលតែមួយឃើញហ៎បាទអញ្ចឹងខ្ញុំអាចយកអាហ្នឹងមកបានឃើញអានេះក៏ដូចគ្នាដែរមែនណាបាទតែមិនអាចយកមកមួយនេះផ្សេងបានខុសគ្នាទៀតណាយល់ទេមិនអាចយកអាហ្នឹងមកប្រើមកនោះបានណាប្រើបានតែបន្តវាអត់ស្អាតវាត្រូវគ្នាបាទអូខេអញ្ចឹងពេលដែលបានប៉ុណ្ណឹងហើយខ្ញុំចាប់ដើមចុច stop មកវិញចុច stop កន្លែង stop playing recording ហ្នឹងចុចអាហ្នឹងមកអូខេហើយខ្ញុំចុច tick កន្លែងទាំងអស់មកបានហើយអញ្ចឹងនេះគឺជា action ដែលខ្ញុំធ្វើបានចំណុចហ្នឹងណា
bà chứ nhưng cái đó thương mệnh nó nhưng sale a mùi thần sale a mùi nhưng đã tha và final cũng thôi nhưng sale đang nâng mùi ok chứng hữu mùi tiết hữu mùi tiết nhưng tiên máu bà nhưng tiên hữu mùi tiết châu máu này hữu ninh mà đó hữu tu phòng đó bà nhưng tiên châu máu chẳng bà anh nhưng châu action hơn lắm chứng tôi phê nhưng trong play từ lời action lắm nhưng còn được check từ lời ninh máu check từ lời action mà bởi mấy check app hữu play này khi bị load màu gì ấy ok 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 bà toàn đấy anh ấy bị đô cái lỡ nhưng ở dương mà bay tham bị chập ở nắng ô tô tay mà đó con tay ông lóng pin đi nhưng chạy mà đong tiền ui thò anh chạy nhưng mà cài thích bà mẹ đấy vì ở dương cái bởi dương mình trong cái đấy nhưng ok đấy của bà này cho đấy mà nếu mà anh ấy anh cài chứ thích nó ok nhưng mà tiền về mọt lẹ thích anh chàng màu mẹ đấy bà ok mà nhưng mà tiền cái lạnh có hòm bên tịch mà ở đất chừng môn đá nè và ok mà lấy vô phần nâng ấy ok mà bàn toàn này và hay dựng ai siêu áo với mùi tiền mà ok mà bàn chứ nhìn tiền mùi tiền và tìm hiểu đi một đó mà chứ nhìn răng lại nâng tiền mà ok mắc bà này toàn này mà nếu chưa tùm rộng đại dân cài cái lời và tất cả những cái dân ách thay bị lớn nâng bàn thì đại ủ thọ ta và nó mình toàn tình chất mình chạy hù bạc rồi chứ những ai chô mau lại nếu như ai bật thay từ lơ adjustment viên tình máu này vô rệt tình máu hay cài cái lời này ở khóp đất chừng môn chết có ba này mẹ này và nếu chưa tùm rộng cài cài cái lời ai thôi nhân mang bật thay thì thôi ok tất nhiên ai sêu ác và to thì bà anh đã không được một bình bán anh nắng cái hai tha đồng điểm dừng pra action bài thả nắng cái dừng dừng vô action tại ao kì dừng mập tròn này cho bà xin gì cái phun từ cay anh chấn cái phun từ cay anh chấn dẹp the hụt thoát chỗ nó mưa thôi bay pon hụt thoát nó về những cái bên này anh bay pon nó vô đấy mà nhá hay kêu bị nhập vô là người nhân phó chính phủ không niệm phèm nẹt mau tiền máu chẳng nếu bà chết cái lời chờ này chết từ chức click cho ba này phụ hình nhưng trong action đang hào ấy mẹ này là ngày trước những thử vô action nó chỉnh chính tự đạm mà sân xây tiệt vô lẽ bà chính là bây đạm mà sân xây chết cứ thơ mạch bà này chứng mới tích ra được việc vô action chỉnh bà nhưng vậy tha sell action bà được biết sale action ấy cứ từ học này anh ấy mơ video time vô đó nè bà nó nếu còn là check được không check check được lên đi máu thì check nhà cái lại nhỉ cái đã thá sale action bà bây giờ dương sale chân hói dương anh đã được không cái lại nam mùi máu này bà dương anh đã được không cái lời của đấy chân đấy nhưng đã thá color hay vì file với cứ ATN nâng dài mà đó bạn chẳng dừng sale lại nâng máu ok chẳng dừng mà mơ nâng nâng lại bao dương ní mà này file ATN ní cứ chỉ file action là dừng sale mà nhé nè dừng sale vô mặt đạn nè và sẽ vô đạn nâng hết những ai tin cho mà vinh máu mà ui thò tha anh ấy dừng sale là mấy vô kia copy từ đạn mà sân xì mẹ nè và chẳng dừng ai load action lại đi vinh vậy lấy những lúc này chào nè kẹt tục tha anh ấy cứ chia mà sân mày nè chứng là biết vô file mà anh mau phở cứ nhưng còn là check lên đi máu này vô bịa thá check được lại đi môi hóa vô bịa thá load action bà check load action máu hóa dừng mà hổ về bàn nick khi file nó gửi nhé bà nhưng check là nó load máu viên thẻ nó màu về nhỉ bà hết thì là vẫn còn là check to tiết máu bà mà tao thọt đấy còn là tiên hụt thọt cho màu vinh máu màu mà thay những tiên hụt đi cho vinh mà đó mà nếu toàn tiên chỗ mà tiên cho chẳng hỏi chức răn lơ đi màu vinh máu ban nít sẽ rệnh tình máu ban bà này
nè phần nâng cứ bàn với nhé nhé mà ở dưới ai sale a mà bàn phần nâng sale a phần nâng ai dưới ai thở bàn to nó giờ nói nắng chứng vị thiên đương nhiên bị chạy cọt mình chứng về được cọt thọt ca rồi mình được thọt cam vị thi chứng thời chơi cho người nó là ban chờn action anh ấy bờ từ thọt kế từng ông này mình camera từng mũi máu mình flash camera thọt được lưu máu mà hổng cả vô ban bị bị hồi đấy ta bờ hình như ca mình từ ban chờn này ca từ thì mà ta bờ cam vị thi mà cam vị thi chứng ai ban bài bị hỏi bây hỏi mà khai cho ban tập đọc cầm thì nó còn ba mẹ nó còn đang vừa hot thì coi cài tận chấm cứ bàn chấm action còn ở này hiện tân đấy còn này vô chờ đấy vì còn sắp này ca cài cửa là cho là hôn lưng lên để con chụp cầm thì cháo đấy và bắt tay mùi tiết vì mình còn bị bạn mùi pro sân ba u giờ ho tha nắng bây giờ dừng install móc phở ban mẹ này chốt pro sân mà dừng install plug in điện hay dừng thử phở một plug in nắng mà sân xây ở bên plug in nắng chỉ bằng nhà toàn đấy như chứ như tới pro sân mà dừng cầm pra plug in dừng pra ta ở bây giờ mình lên nắng sẹp cứ bị nghi sủ lên mình bảo bạn thì con tác bờ thằng này mình plug in đây nhẹ nhàng chứ to tầm mà sân nó install plug in đại hay là vị thi này cứ phở từ không mét ban được không? Từng mét từng biên độ cứ phở ban được không? Là cái loại nào? Chuyện gì tới cứ riêng này cái cài cửa ngay này cứ quan trọng. Từ ngày này che cài cửa này cứ dùng audio từ cài rút phim để thoát pin mà sân còn nóng mấy ban như thế. Sân còn nóng mà sân Sony giống á. Ai cài là cái nào? Bạn nào? Hãy cho action mình thấy nhỉ? Cho action này cứ thở tập phở. Bây giờ là nó đã cài hụt cho lơ cam vị thí đấy, cũng phải thật phở lại nặng và chiều sẽ thoa rụt tại đại ủi thoa nhưng ai còn hay mơ lại nhóm chứ ủi thì hoa nhóm tự thoa nơi concert hoa đo một chứ mà này mà ủi thì hoa nhóm thoa mà thoa concert là hốt đại tôi thấy em thọt hụt trần chẳng mà lại là concert chẳng như bạn này ôi thọ hụt concert nếu khinh khinh bị trần này chứ cứ nhóm thử cài cho action nó trần này mẹ này anh ấy bởi thế này mà cầm thi chẳng cho action từ mùi mới hụt trần cài mà đón vô thằng ọ mò mẹ này mà con tác bờ con đi thọt cam thì mà đón thật mà đón giúp mà đón ngay chứng em chẳng từ tròn sợ này mà hỗn tròn vui mà hỗn tròn muối mà mình ai cho ta mình ai vô lại action muối tập hợp tu tới này mà chúng ta vừa thấy thọt hồn ít vô hồn nhưng mà mớ anh phải đặt lưng bình tĩnh hay tròn từ tam hồn chẳng và hiệp lưng ấp thử đi thế này chúng mới cái lại kia đã hùng tung cái lại kia thọt buôn quân mũi cái trong action này thọt một bò đang hói sợi này nó chỉ mặc buôn quân mũi đừng kéo toàn đấy thì trong action này cũng khăn mà để chăm vô video nâng từ mở time kia